Assalamu alaikum. Médecins Sans Frontières hoódde MSF or torfóttun aramiyotore boçáibar video loiyóre onoráre estekbal gorá zar. MSF hoóde íba dhaktori adde insaniyot idai. Zennúaye manúic ókkol hoijja fózzatolla, ababe aramolla, bola moisiyot adde ar dabai ocútor kesmotottú maárum óiye de lakó maincóre dabai ocút loi modot goré. Añára dhaiyóre házaro dhoktor ókkol, intezam gorí ókkol adde boro boro zimmadar ókkol loiyóre banai giyé. MSF e Bormat, Bangladec ar Malaysiat asé de Ruáingga somac ókkol loiyó ham goré. Añárar torfóttun modot gorí de hín ek zaga loi arek zaga loi hálotor uore bec gom ói zagói, kintu bec hissá aramiyotolla modot gorí de. Zeçé añára ham gorí hé hálotot añára aramiyotor elóm ókkol ar aramiyotor sáte keén gorí tákibo de, dabai ocút adde nizor kesmot keén gorí goríyum de hínor babute buddí ókkol di. Añára banaiyum de sairgúa video mazé MSF or torfóttun korona vairasor babute mocuwara goríyum. Ar korona vairasor fuk no fora fán keéngorí basi tákiyum de hínor babute torika ókkol zanai diyum. Aijja añára biyarimmare alok gorí raké de isolation buli hoó de híanorore hotá hoitá mone hoór. Video ibáre Malaysiat ham goré de MSF or dhaiyar torfóttun bana zar. Hámaka kulle duniyait MSF e zeçé zeçé ham goré, héndilla Bangladec, Bormat, homse hom cádorainna torika iín loiyóre solon sa. Onorá ze zagat asó, hé zagattún video ibá saiyóre, buzíyóre amol goríba buli acá gorír. Onorá beggúne zano, korona vairasor fuk hoóde ibá ekzonottú arekzonor dhákor taallukatottún yátoba fuk ibá bazi táikke de honókkada ciz zodi nizor gat baijjé de óile korona vairas ibá fara óino nize? Ossé zodi biyarimma uggúa háñcile, háñcaile, yátoba dhoóñr dhoóñr gorí matile manúic ibár nakottú, galottú gura gura fanir fúça ókkol neele. Hín séfor fúça óile óit fare, ar fanir fúça óile óit fare, ziínoré niki nizor sóke sailé dá no za. Ossé zodi onoráttu korona vairasor fuk faiyé de óile, ar uggúa maincóttu fuk ibá no fara fán alok gorí táka foribó. Alok gorí táke de ibáre isolation goijjé buli hoó, zibár zoriya añárar egena guccí ar fura maincóre basai fariyum. Héndilla biyaram bicí óiye fán no lagile uddá alok gorí táka foribó. Alok gorí táke hoóde yían, onorá duniyair ze kunot asó, hé hálot mutafek baár kule honókkan zagat ók. Ar zaga tákile góror bútore yó alok gorí táki faribá. Alok gorí táka hoóde yían ek zaga loi arek zaga loi bec kom de hétolla. Ossé zodi biyaramor alamot dehá zadde óile 10 din lagatar alok gorí táka foribó. Baade alamot no tákile yó lattat aró 3 din táka foribó. Hín onorá ze zagat asó hé hálot mutafek gorá foribó de. Ossé zodi onorá biyarimma manúic uggúa loiyóre dhákor taallukat goijjó de óile, yátoba honókkan duror zagat giyó de aiccó de tákile yó alok gorí táka foribó. Ziínoré añára quarantine goré buli hoói. Onoráre mocuwara dito mone hoódde, héndilla biyarimma manúic uggúa loiyóre dhákor taallukat goijjó, yátoba duror musáfiri goijjó de óile homse hom 14 din quarantine gorá foribó. Ossé zodi onoráttu gat zor, hañcódde héndilla alamot óile, korona vairas test no goródde óile uddá, arek zonor héçe biyaram no fara fán hámoka alok gorí táka foribó de yíanor buddí dito mone hoór. Onorá alok gorí táke hoóde yían hon zagat asó ar har fúañti asó hoódde híanoré bec gom ói zagói. Ossé farodde óile zetodin biyaramottú gom no, hétodin foijjonto górot asó de manúic ókkol loi uddá dure gorí táki fara fán rum uggúar bútore góli tákiba. Alok gorí tákiba de rum híbar boiyar nela gola gorí fara fán baáror kirkiri ókkol kúla rakíba. Hána hon gúm zoónoré yó maincór loi alok gorí goríba, zodi ki farodde óile yó thakthi gusól hánare alok gorí estemal goríba. Ossé góror modde gusól hána ekkán ódde óile híanoré estemal gorí baade sáf gorí felaiba. Ossé zodi onorár góror modde alok gorí tákibolla rum no táke de óile, asé dé rum híbaré yáto ki terfal, yáto ki hool loiyóre gíra diyóre yó táki faribá. Lekin góror mazé asé dé bad baki manúic ín loiyóre hom se hom 1.5 mitar yáto ki 3 át dure tákiba. Onorá alok gorí tákiba dé zaga híyanor mazé hás gorí boicfotto manúic ar lamba lorhóra dé biyarimma manúic ókkol. Héndilla miçá biyarimma, kensar biyarimma, fecor biyarimma dé doóni biyarimma asé dé manúic, héndilla manúic ókkolóre dure gorí raká foribó. Hé thaimot onoráttu zodi áterainna modot lage dé óile ze honó manúic uggúattu modot magi faribá. Mogor modot gorédde híba adde modot dedde dinúa maincóttu mask fiñda foribó. Ar áterainna modot goríbo dé manúic híbattu lefotor hát mouza fiñda foribó. Ar biyarimma manúic asé dé zaga híyanottú neeli mottor zoldittú zoldi sabun loiyóre hát dúi féla foribó. Biyarimma alok gorí táki dé héntu biyaramor fuk noforá fán keén gorí basiyóre tákiyum? Alok gorí táki dé thaimot hokkán torika estemal gorónor zoriya arekzon loi fúañti tákile uddúa biyaramor fuk arekzonoré noforá fán basi táki fariyum. Torika híyan óilde góno góno sabun loi hát dúiba, hát yían loiyóre nak, muk ar suk bilkúl nodóriba. Ossé zodi háñcor yátoba háñcor dé óile gal adde nakoré thicu yáto ki ekkán habos loiyóre bon goríba. Bon gorónor baade zoldittú zoldi habos yáto ki thicu yíanoré sáta felonir modé félai diba. Ar faro dé óile mask fiñdi táki faribá, ar uggúa manúic loi hom se hom 1.5 mitar yátoba 3 át dure gorí tákiba. Añárar torfóttun banaiyúm dé uggúa vidiyor mazé nizor mask nize banaiyóre keéngorí estemal goríyum ar híanoré keéngorí rakíyum dé híanor babute onoráre dahái diyum. Nize estemal goríba dé hána fina ar sósongót ókkolóre górot asé dé ar oinno ekzonor híin loiyóre nomiyaibá. Baade gaa fusé dé toóila, dháddhole dé burus, sósongót dé golócoré nizorgún nize estemal goríba. Ziyánot tákiba híyanor modé etminanor sáte tákiba, e háliga gom nolage dé óile egena guccí loi fúñgorottu zuhazuk goríba. Onorá estemal goríba dé cis ókkol ar tákiba dé zaga ókkolót biyaramor fuk noforá fán gorí sáf gorí rakónnan niháyot zoruri. Faro dé óile góno góno sabun loiyóre sáf goríba, nofaró dé óile ek dine hom se hom duibar sabun loi sáf gorónnan zoruri. Héçe ar uggúa torika asé dé híba biyaramottún héfazot gorí rakón yátoba dure gorí rakón. Héfazot gorí rakón mani farar modé noromor hálotot asé dé manúic ókkolóre korona vairasor fuk noforá fán honó ekkán síra zagar modé héfazot gorí rakón. Ze manúiccún niki oinno biyaram loiyóre norom óiye, manúic híinoré korona vairasor fukottú héndilla gorí basa foribó. Kiyólla buli hoilé biyaramor fuk foráile manúic híinottú nuksan bicí óibo dé tolla. Noromor hálotor manúic uin ziín niki cáderainna manúic uggúattúnare norom. Kiyólla buli hoilé óito fare manúic iín boicé dóra nóiye. Yátoba lamba biyarimma ókkol, héndilla kensar biyarimma, miçá biyarimma ókkoló beggúnottúre norom bicí. Ossé zodi héndilla manúic uggúattu zodi korona vairasor fuk faile ar uggúa araimma manúic asé dé híbattúnare norom bicí ói zagói. Alok gorí rakón yátoba héfazot gorí rakón hoóde híinor cádorainna torika ókkol. Iín óilde alok gorí rakón yátoba oinno biyaramma ókkolóre héfazot gorí rakíba dé thaimot góttu nonelon sá, hamot nozon sá. Boiyar hébolla baár kúle ekká gorí neelileyó oinno manúicor loiyóre 1.5 mitar yátoba 3 át dure gorí táa foribó ar onottú mask fiñda foribó. Ossé zodi gaa modé gom nolagilé, gaa zor uçér, yátoba zodi niyác felaite thanót dóile, zoldi gorí dhaktor loiyóre dahá foribó. Ossé héndilla nofaillé nizor dháke asé dé dhaktorhánar modé zaiba. Lekin oinno maincór loiyóre 1.5 mitar dure tákiba yáto ki 3 át, ar mask fiñdiba, nizor mukóre bilkúl nodóriba. Hár uggúa manúic loiyóre 1.5 mitar yátoba 3 át dure tákiba. Háñcile yátoba háñccaile nizor nak aródde mukóre thicu loiyóre bon goríba, zodi ki nofaródde óile nizor dhuáñ buwái diyóre bon goríba. Bilkúl arek zonor uzu noháñccaiba yáto ki noháñciba. Háñci adde háñccai baade sábun loi hát dúi félaiba. Yátoba hát saf goróni sanitizer asé dé híin loiyóre hátoré saf gorí félaiba. Osé zodi thicu estemal goijjó dé óile zoldi gorí sáta felónir bútore félai diba. Góror mazé arek zonor estemalor cis héndilla fanir golóc, gal fuñsé dé toila ar sósong dókkol. Ar bicáni ókkol bilkúl estemal nogoríba, zetodin fán alok gorí táka foré hétodin foijjonto. Ar nizor zagaréyo sáf gorí rakíba, héndilla doroza dóróni ókkol, fún ar gusólhánaréyo cúndor gorí dúi félaiba. Beggílin sáf gorónor baade nizor hátoréyo cúndor gorí sábun di dúi félaiba. Tákiba dé rum híbar mazé baáror boiyar niyola góla gorí fare fán doroza yáto ki kirkirire essát essát kúla rakíba. Arek zone estemal goré dé gusólhánáre nize zodi estemal goijjé dé óile, gusólhánar modde asé dé cis nize dóijje dé óile, cis híinoré beggúnoré sábun di dúi féla foribó. Arek zonor gaa fusóni yátoba hát fusóniré bilkúl estemal gorí nofaríba. Koronabáiras hoóñtte fúraibó? Ehónor mazé koronabáirasor fuk hoóñtte fúraibó dé ennan hoói nofarí hísabe añára táki dé zagato koronabáirasor fuk táki fare. Alok gorí tákon adde héfazot gorí rakón hoódde ennan zeddúr fare héddúr etminanor sáte gorá foribó. Biyaram óiye dé manúic adde ar biyaram nóoiye dé manúic híinottú zanon sá, alok gorí raké dé yáto ki héfazot gorí raké dé thaimot manúic ókkolor dil demakor sehétor modde sáf fori fare. Héndilla óile hálloi zuhazuk gorá foribó dé hénnan zani rakónnan zoruri. Alok gorí raké dé thaimot e háliga lagon, ocánti perecani lagon ar bezar lagon hoódde ennan noiya mamela noó. Nizoré aram rakí fare dé héndilla gaaré lorasora goríba. Faille kéla ókkol kélaiba ar bála bála hána ókkol háiba ar egana guccí loi fúnororé zuhazuk rakíba. Añárar bidiyó uggúar mazé hás gorí dil demakor sehétor babute ar hondilla gorí dil demakor sehétoré bála gorí rakón dé yíanoré hotá hoiyúm. Koronabáirasor fukottú basi táibolla ar arek zonor héçe nofaráibolla bidiyó ibár zoriya onorálla fáida óibo buli hoiyóre añára acá gorír. Monot rakíba dé, añára beggún biyaram ibá loiyóre ocántit así. Osé zodi añára beggúne miliyóre kucíc gorí dé óile pendemik hoóde aba biyaram ibá loiyóre ziti fariyúm. Hétolla bóli cóñço cóñço torika ókkol, héndilla muk nodóron, ar uggúa manúic loi uddúa 1.5 mitar yáto ki 3 át dure tákonnan zoruri. Ekzon loi arekzon loi dure táka hoódde yían ar góno góno hát dúo dé ennan uddúa beci beci zoruri. Dhaktori adde Insaniyoti Dhái MSF hoóde íbar torfóttun ek duror mazé albida dilam. Ar bidiyó ibá saiyó dé yíanolla beci beci onoráre cúkuriya gorílam. Bidiyó ibár lamattú komentor mazé onoráttu keén lager ar MSF or torfóttun sámne banaiyúm dé bidiyór mazé kiyór babute hás gorí zainto mone hoódde hénnan hoói faribá. Assalamu alaikum.